Wadza mrutsonika, hoko wadzadze, mashallah, uhandza zindrongoo za dini zinu, mashallah. Mudji wanu wadzadze, wadzadze, mashallah, wanu mi mwandzani wadzadze. Ni wandru wa kheri, na wandru wa baraka, mi mwandzani bo wadzadze. Ndemana namwambia nuka, mke radhi, mtsudomenya zendola zaho wana, na mdopvama zendola zaho wana, ba mdrume wa mwana, wo mdru enda hata, mdru mfulia hata ze silipo. Mdru yalole mdru ye mwana, wo mdru mfulia silipo, mdru enda, mdru mbama, wodosha wa Komoro, wodosha wa Romedi, mdru baka, uwo, mdru enda hata, mdru enda hata, mdru mbele ye madzi. Mdru ya ulole ye mwana haho, wo mdru mbama, mdru mwona mba hindru ya valeur, mdru mwona mba hindru ya valeur. She ulole mwana, utsimsisa ntsini, humdécourager, humrende hindru, tsi hindru. E udjo ulole ye mwana, bo mdzadze, bo mbaba, e udjo ulole ye mwana, mwone hindru, ba wo mdru enda hata mdru kaono haya, wo mdru enda hata renge silipo yahe mdru fua, upvame e yarenge mwana haho ya mwona hindru. Ayi. C'est vrai ça. Pvanu, eka mwanamshe hadjuwa ka pvane mwana haho ye hindru, mwanamshe yadjuwa ke mwana haho ye hindru hakubali hamlola, basi wandru mbama, basi bo wadzadze, wandru pvama. Wandru pvame mwanamshe pvahe yakubali yarenge mwana haho. Ba uwo, wandru mfulia. Wandru enda hata mfulia, uka ngarifulia we mdrumshe wahe mwana hatru. Ngarifulia we mdrumshe wahe mwana hatru. Ngaripvama mdrumshe wahe mwana, wandru mwona wandru mtukuza. Wende mdrumshe wahe mwana, wandru mtukuza. Wende mdrumshe wahe mwana, we yalolwa ne mwana, wandru mtukuza, wandru mbama, wandru enda hata wandru mfulia, waonese uka pvanu wo ihari wono kasi hindru, mdru yakubali ramlola. Mdru yakubali ramlola, wari wono hindru. Wari wono hindru. Ayi. Sha tsudo kari warende ntsini, wafanye wandru watsona maana. C'est pas. Na mpartage vidéo inu ba inu nge nisikitisha swafi. Inu nge sikitishao. E malaho yandja msadjadje, e malaho ya menya, c'est vrai. Moi, je dis la vérité, hein. Moi, je suis pas, je perds pas, moi. Moi, je perds pas. Mi kadora mdru mimi. Mimi mitsohamba. Mimi mdru, yamba mimi mdru ngwadjoka mimi hanyo hangu mimi. Eka nde hanyo hangu mimi. Mimi hene za hadja harimwa dini no Uislamu mitsohamba. Mi kadora mdru. Mi ntsina kashima. Mi kapvatsi kashima. Ndiyo lazima rambe. Edjoka hausiku na hausiku. Edjoka uhanyonga na djikaze. Edjoka uhanyonga na djivurizo barini. S'en fout. Moi s'en fout. Lazima وقل الحق من ربكم. Mwenyezi Mungu hamba na mwambe ze kweli zalo ha Mungu. فمن شاء فليؤمن. Edjoka handza na amini, ومن شاء فليكفر, edjoka handza na kufuru, ngarando raziye watukufu, apvasa inu ngarendao. Aya, bismillah. Ngarindjia. Hautsaha rende ratimizi, ngaridjoka waswili apvasa inu yambwao nde twarabu ya Dubai, nde twarabu ya Dubai, na zinu zambwao shifuba moro. C'est la dernière qu'on va arrêter ici. Il reste 4 minutes. Il reste 4 minutes. Ribakisha dakika 10, ili ritimizi inu yambwao nde twarabu ya Dubai, nde twarabu ya Dubai, baanda yapvo ritsanganye inu yambwao shifuba moro, shifuba moro, yaani poitrine de feu. Bani, poitrine de feu, au poitrine moro, poitrine de moro yo, poitrine de moro, shifuba moro, shifuba moro, shifuba moro, shifuba moro. Ayizo, rahana djamnikane shifuba moro radjoziya, shele ze dakika, shele ela ensha, baka tsi hule ela ensha. Wanashe hatru watukufu. Wanaume watukufu. Hayina mdrume udjoka upvehe mdrumshe wahe Dubai, au yapvehe mdrumshe wahe Dar es Salaam, au yapvehe mdrumshe wahe ntsudjuwa ndahupvi. Hayina mdrume udjoka udobule mdrumshe wahe yende Shini, Shini, Japon na Shini, wende wahule zindru. Na mpange ndro ye imani yake swiri ya mpange ndro. Na mpange ndro esheleye, eke mdrumshe uwo ngena shifuba moro. Shifuba moro. Eshele. Nanyi wanashe pvanyu, tahadhari ba ngapvo zidjao zambwao shifuba moro. Zibakisha dakika ntsanu, nne. Yende hadisi ndayi. Mdru atsodja hafanyiwa dja ila hadisi ya Dubai. Lafa mwandzo ndredjeyi shifuba moro. Eka tsitimiza hadisi ya Dubai, mdjo timiza he shifuba moro. Shifuba moro, dangereux. Shifuba moro, dangereux. Ka mdru ngena roho mbi. Ye roho mdru ngutso zigarde shifuba shina moro. Shambwa shifuba moro. Mdru ngutso garde ho rohoni. Ye uona sinema. Mdru afikiri pvala nguhandzo na pvala zila ndrabo. Ula unafiki. Ye uona hatsehe, Mtrume hamba dhul wajhaini. Wandru waheze shifuba moro. Wawona surwa mbili shifuba moro. Mtrume nde hamba shifuba moro. Wawona shifuba moro. Shifuba za uzunguzo na mro. Roho mbi, roho mbi. Roho mbovu, shifuba moro. Eka humono yena surwa mbili. Wandru wa shifuba moro. Wona zifuba, wona surwa mbili. Eka hawono ye uka surwa indrwadji. Halafu ye roha pvale nda wono adui haka surwa indrwadji. Eka ngawe dawe na ye huvumbuwa ndo. Hauswifu. Yambwa shifuba moro. Naritimize shifuba moro, djwambe hadisa he twarabu ya Dubai. Shifuba moro, pvo rendjari mwe twarabu ya Dubai. Shifuba moro. Mtrume hamba ukana dhul wajhain. Mndru ulona surwa mbili. Ye ntsu ya kiyama ngudjo kawona baya, mtrume hamba ukana ngwaona adhabu ha Mngu, wandru walona shifuba moro. Walona surwa mbili. Shifuba moro ya siyo. Shifuba moro ya siyo. Hauka o moro wa mwengi. Eka o moro wa mwengi, mtrume hamba, yaani moro ya siyo. Beka unafiki na ntrambo na unafiki wahe wa mpavititi, wa mwashteku, wa mpavititi, un peu, yo djamba moro. Beka wa mwengi wambwa moro ya siyo. Yaani shifuba moro ya siyo. Eka utiya moro ya siyo, vavo shifuba shahe shina moro mwengi, swafi. Mwengi, moro ya siyo. Eka hawono, ye udjibiwa, ye utseha. Mhadisi ufikiri ola mwandzani waho. Ngudjo tseha, mo mwandze yapvo djeha. Ye pvala uko mashule fulani tsika iho yapvo djeha. Basi atseha wone, apvo, adjibiwa. Basi eka roha pvala. Hau wewe kautso roha pvala udéplace. Kuna utimizi 10 minutes. Ngudjo handisa. Ngudjo handisa eshaya. Hata mpaka ndo pvandjao. Pvandjao. Shifuba moro. Moro ya siyo, swafi. Wanu wana shifuba moro ya siyo. Hata udjo udéplace pvala. Moro ya siyo, shifuba sha moro ya siyo. Hata kuna wahudimizi 10 minutes. Tso déplace pvala ngotso djoshiya. Mnafiki wala kidjeba na dora bazi ndrabo, ne tsi tshindjini. Wala na, wala gari mdjuwa, wala mnafiki, wala na ndrabo. Wala hata hantsi mndru mmahe, pvala pvasa ngu mtabisho mndru mmahe, hata mndru mmahe. Ha, na pvala ukapvala. Na pvala ukapvala. Hauswifu. Hadjibiwa. Mkantsi mhadisi, hahuzisa mashuhuli ka, ye mashuhuli ndo pvukapvo. Ye mashuhuli ndo pvukapvala. Ye pvala woneza ndepvi. Ye pvala woneza ndepvi. Pvala mga mhadisi yo ngutseho ngudjibiwa, hata ngutape. Tape, tra, ngutape. Shifuba sha moro, weye utape. Shifuba sha moro, weye utape, swafi, weye utape. Moro ya siyo, ye utape, swafi. Ye uswifu wakati ulo pvala. We mwona ye udjibiwa hata, ha changer surwa ya. Mndru wona suriri yahe shifuba wisho sha moro. Mndru tsona ze, hata ze surwa wizo besho hatsehe mndru tso rambuka, yanu manywa simba. Pvanu ngwandzo wanle, mndru tsone simba. Mndru tsone simba, shifuba sha moro, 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 moro ya siyo wao. Wao wana moro, double visage. Wanu hambwa surwa mbili, mtrume nde hamba, dhul wajhain, mtrume nde hamba, double visage. Hadith ya mtrume. Double visageation, double visageation. Attention les double visageation. Attention les double visageation. Attention les double visageation. Wero hawe basi ngutso djo utshamfuwa ya umenye, pvala ula djau, pvala ula djau, ula djau, pvala ula, ya umenye randzi desha ya teze nyile. Hau ya rohe pvala yendza, yende yambiye mndru zila mwahadisi pvala. Ngutso djo roha pvala wishe zila mwahamba sangi zo hundrwadje. Ha, izo zila wadje. Mi tsi hadisi mi na fulani zindze ndedje. Wola shifuba sha moro. Shifuba sha moro hasa henda zamba. Mhadisi mfikiri pvala ula mwandzani waho pvala haroha pvala, pvala haka hurengeza mbani, pvala dzihe mafu. Ye uyehe mafu. Hatsehe, pvala ngurengeza mbani, pvahudu hamba hirenga. Shifuba sha moro. Haroha pvala, basi shifuba shende shindjiyo moro. Double visageation. Double visageation. Astaghfirullah al-azim. Roho mbi na uwade wa roho. Tsofumbwa ngu na ibasi. Tsofumbwa ngu na ibasi. Yo nde maana Hassan ibn Ali radhiyallahu anhuma, Hassan, ola ndo, ola Hassan al-Basri. Hassan ibn Ali. Mdzima apvo, Hassan al-Basri, Hassan ibn Ali. Hadondo mazamoni. Hambilwa ka, epvanu ngondo mazamoni zabari. Habense ndo mazamoni na bakiho. Hambila zabari ndi. Habe katse ndo mazamoni. Tsiwombela dua tsenzangu, owafukwa na unikalia. Wo Hassan, hamba kairi nende nabaki mazamoni ndo wala ulia naombela za dua, niredjei. Yekala wa hazini zindrongo zahe tso ndo mazamoni dakantsi. Wanu hamba kudja wakantsi wena sambashe, ndjeni kentsi mi na ndo. Danyi. Etsikere katsi kantsi mi no wafu wa mazamoni, tsende tsombela dua, pvoko katsombela dua mdjo mndra adjiri. Neshele kiyama, neroha pvo kwana unikalia, enyinyi. Eka tsudja tsikantsi mi nanyi. Tsiroha pvo nyitso nikalia mnivumbwe nayi. Eka ngami yapvo nyitsoni swifu, ngami yapvo nyitsoni mtseha, ngami yapvo ngamdjo utseha mdjivi, wene roha yapvo ngamdjo unikali. Yapvo ye faida ndri. Hassan amba she keri na kentsi mino wafu. Amba kairi, eduna hale winu. Kairi mdru atsoka yeno wafu raha no walo namo. Eduna rilo no inu. Kairi mdru akeno wandzani wafu, mdru adjo ka hende hakala ntsi za mazamo, mdru adjo ka hakala ntsi za wafu, mdru adjo ka nguombo dua, undre adjiri, mdru roha pvala wafu kwana ukalia mdru. Eka uroha pvala kapvatsi mfu udjo ukalia. Amba pviyo kairi. Kairi mdru atsoka na wafu. Tsipatizi kairi mdru atsoka na wafu. Au kamdru kudjo ka mdru ndo mazamoni ha, aroha wafu kwana uvumba mdru. Sha eduna ilo apva. Mdru eka ntsi pvahanu ngo, roha pvala basi ngwatsu ngordo ukalia. Wala ngutsamba ndi mwandzani waho roha pvala rida uwa psujina, rida umenye, urende mdru tsi hindru. Shifuba moro. Shifuba moro yasio. C'est mieux, c'est vrai. Moi, je préfère rester avec les wafu, ça. C'est mieux, c'est mieux pour rester beaucoup avec les wafu. Hayi, keri mdru atsodo kantsi no wafu, wako kwana ukalia, sha wanu. Non, shifuba sha moro, za nyingi swafi, shifuba sha moro. Hayizo narindjibu wakati usa uhisa, on va arrêter maintenant. Rimwambieni e hadisi ya Dubai, ili ridjo arrêter. Ok, maintenant, on va arrêter. Ye hadisi ya Dubai bo watukufu, wanashe hatru mwendao Dubai, wanashe hatru mwendao Shini, wanashe hatru mwendao Dar es Salaam, namtahadhari hadisi ya Dubai, namtahadhari twarabu ya Dubai, twarabu de Dubai, ya Sion, iyo twarabu ya Sion, twarabu ya Sion, twarabu ya Sion, iyo twarabu de twarabu ya Dubai. Na nyi wanaume, mbe hao wandruwashe hanyu Dubai. Wanaume mbe hao wandruwashe hanyu Dubai. Mbe hao wandruwashe hanyu Shini. Wanaume namtahadhari ze, e twarabu ya Dubai, ba ngiyo na mferi, e twarabu ya Dubai. Na mwapange ndro. Eka ngopve ho mdrumshe mpange yakena imani umweleze kapvatsi tabu. Eka mdrumshe ngena imani nge kapvatsi tabu. Sha eka kutsi swiri ne imani yahe mdrumshe, attention, e ba ngapvo twarabu ya Dubai, endayi, yo hadisi yadjiri Burundi, mahala ambao Bujumbura. Mshimina hadisi uwo ili ridjo towe fatiha. Harimwa entsi ya Burundi, basi kapitali yo hambwa Bujumbura. Bujumbura. Pvaka mwanamme. Haka ufanya mba biashara ne mdrumshe hahe. Wabuwa duka. Harimwa kapitali ya Burundi yo hambwa Bujumbura. Bujumbura. Wabuwa duka. Bo fundi zinu uzidjuwadje, pvoko ze ntsi zo pia mi henda. Ze ntsi zo pia mi henda zitowa mawaidha. Ze ntsi zo pia mi henda zitowa mihadhara. Pia mi henda. Basi, e mwanamme uwo, e mwanamshe hamba ngwandzo ado enda Dubai, yende hule zindru Dubai. E mwanamme hafanya ze hazi zahe hata undjile mna riali wabwe mna duka. Hazaa wana. She mwanamshe haka udjisa. Ngodjuwa mwanamshe wambwa ndo watusi. Yaani uyu kabila pvoko udjisa ndro ndro ndro. Wanashe wadjisa. E connexion wahido tawa, mdjo risamihi, ritimize kiswa randzi. E connexion wahido tawa, naam. Sabet, oui, wahido tawa e connexion. Connexion wahido tawa, e connexion wahido tawa, kapvatsi tabu. Sheleze twarabu za Dubai, mtahadhari ze twarabu za Dubai. Halafu mwanamshe woyi. Ye mwanamshe. Sa bug, isa iredjei urake djaredjei ni continue kiswa. Amwandzo pvake mdru atre commentaire uka apvaha ketsu bug, mana e connexion wahi tawa iredjei. E connexion iwahi irende dje, après iredjei. Naam. Bismillah. Mwono, amwandzo ze M zidje, mdru apviye ze M, niwone M, M, M. Mwandzo ze M, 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 M zidje, ze M. M, M, M. M, M, c'est bon. Haya. C'est bon. Haya, narendele. Amfikiri sa idje connexion. Hayizo. E mwanamshe woyi, hakene mdrumme wahe harimwa entsi yambwao Bujumbura. Nde twarabu ya Dubai. Twarabu ya Dubai. Wakana le duka. E mdrumshe hamba ukana ngwandzo yado enda Dubai ye hule zindru. Ye bale hidja. Ye mdrumme katsina mba tabu. Katsina mba tabu. Amini. Amini, uka nde mdrumshe wahe. Hazaa wana ziwana. She mwanamshe haka udjisa. Mwanamshe yena forme ndjema yaka udjisa, ndro, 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 ngodjuwa mwanamshe wa utusi, nde kabila utusi, udjisa, ndro, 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 kabila utusi, udjisa. E mwanamshe handiso enda ho Dubai. Basi apvo enda ho Dubai, yaka uhule zindru hata harimwa e conteneur, haparisa Mwarabu. Ola mwanamshe ulo ne mdrumme wahe Bujumbura, Burundi, walo na le duka, e mdrumme hamwamini uka ado enda ye hule zindru, e mdrumme hambeha uka ado enda ado hule zindru Dubai, obala we hidja, enda ado hula Dubai. E mwanamshe apvo enda Dubai, hende haparisa mwanamme Mwarabu. Mwanamme Mwarabu. E mwanamme ola haone mwanamshe ola namna kantsi ye forme, ngodjuwa Mwarabu yaona mdru mudu. Ngodjuwa kayetsoka hama djuwa mo. Ngodjo mwarabu ya wana mndru mudu, mwanamshe mudu ya, ngodjo. Pvanu sisi, si hwanidwe wanashe warabu. Sha pvanu warabu wo hanidi mwanamshe mudu. Pvanu sisi, si hanidi wazungu, wanashe wazungu. Sha konte, wanaume wazungu wo hanidi mwanamshe mwafrika. Uka mwanamshe mwafrika, wo ngena sécrétion, swafi. Wo ngena mba hindru ambo sécrétion yahahe spécial, pvoko iyo hatsonikiwa naturelation. Iyo naturelation. Sha nda kapvatsi uzidjuwa maskini. Nda kapvatsi uzidjuwa ritsunge nda mbiyo bure. Basi, e mwarabu ola. Apvo yawone mwanamshe mwafrika ula yakantsi ye ziungo na hindrini. Handiso muhadisiza na hindrini. Hamba kudjo msaidiya ye conteneur ya ifunge, ya rende dje msaidiye. Hata harenge ola mwanamshe hamrende hawara mwandzani. Ola ndo ola mwanamshe yani kwe mapesa ne mdrume nda hule zindru Dubai. Ya balo djana mwali duka. Harende ha mwandzani wa ola mwarabu. Halafu ola mwarabu wende wandja ho loteli, wenda hupvini, ngwafanyao ze habari zahao. Wenda ndjo loteli, ngwadjumdjumuo, ngwafanyao o ushamfu, na oze madhambi zahao, no ufisidifu haula, o loteli, ngwafanyao ze habari zahao zila. Ola mwanamme pvala hakaza caméra cachée. Ola mwanamme mwarabu pvala hakaza caméra cachée. Hakaza caméra cachée ho fukoni. Hakaza caméra cachée. Ola mwarabu, yani, ye wadjibiwa na mndru mudu, mndru mwanamshe mudu, ngena sécrétion, ngena sécrétion, tsifanye mza. Hata wazungu wao, urantso wazungu wa mada wao, hadungu mudu, wakaudjoka mudu, ngena sécrétion. Na. Izo, wola mwarabu, pvala hakaza mna caméra cachée. Hakaze caméra cachée ila ngu filme, ezipvirao pia. Hauzise mwanamshe Shingereza. You are married. Ah, hulola. You have husband. You have husband. Ngawena mdrume. You have children. Ngawena wana. Pvala ngohadisiyo. Ngohadisiyo, ngohadisiyo. Dene mwana, na pvala ngapvo caméra ifilme oho fukoni. Mwanamshe katsudjuwa. Katsudjuwa mba habari. Ye mwanamshe hambiya ola mwarabu ka, no, no, no. Ndjalolwa. Ha? Kudjalolwa. Mwanamshe pvala ngena mdrume umlindo Bujumbura. Mwanamme yamnike mapesa nde hule zindru wadjafanya le, wande, wandjeza le duka. Ngwambiyo ola mwarabu ka kadjalolwa. Pvoko mdrume katsi yapvo. Mdrume katsumona. Mdrume katsi yapvo, mdrume katsumona, ça va, c'est pas de problème, c'est pas de problème, mdrume katsumona katsi yapvo. Hawambiyo ka kadjalolwa. Hamba kadjalolwa. Kudjalolwa, ndjalolwa. Kutsina wana raha ndjalolwa. Ako ngwandzo ya hadaye mwarabu. Mwarabu waka pvala, watowa ze nguo zahao, wafanya ushamfu, wafanya ze habari zahao, watimizi. Watimizi ze habari zahao, na pvale caméra ngetsi ngo filme zila wafanyao pia. Wola mwarabu wola haroha pvale nda harenge kaseti ila haifanya CD. Haifanya CD. Ye CD hakaza pambo pvo dju handziha twarabu ya Dubai. E mwarabu handziha twarabu ya Dubai. Twarabu ya Dubai. Harida roha pvala. Harida roha pvala. Henda hulu CD za madjimbo ya shiarabu. Ze CD za madjimbo ya shiarabu zila hatsanganya na ila yandzihe twarabu ya Dubai. Hanike mzade wola ne mwanamshe wola, wakati yakaupashiya mwambiyo ka ngodjo balana CD tsawanu wa madjimbo ya shiarabu na twarabu za shiarabu, wende wadokaza, weangaliya de uno wana ne mdrumshe, ne mdrume waho, mdo angaliya wana madjimbo wa Dubai, twarabu ya Dubai, mdo angaliya twarabu ya Dubai, twarabu ya Dubai. Undadu angaliye twarabu ya Dubai. E mwanamshe katsudjuwa mba habari uka pvala hafilmewa. Katsudjuwa pvale zaka udjiri. Katsudjuwa uka pvala pvwaka caméra cachée. Hanikwa ze CD zila tu mkobani. Usiku waho voyage idja ngwendzahe asapvahize conteneur. Conteneur nda ipvahiza, apvaha ngurengwa mvio yendzahe, kwasapvahiza conteneur, yasapvahiza. Haya. Hapare mdrume wahe. Bo chéri. Ah, my husband, my love, my darling, my, and sasa ze ngodju, pare mdrume, bo mdrume tsama mdjo, tsama mdjo. Apvo sa tsipvahize conteneur, apvo ye, amdjo kahudja, hudja mdungu ye voli ya sanga, mdru dja undrengo tera, pare mdru ma. Wala hule zindru anikwa ze CD twarabu ya Dubai nge wala. Katsudja mba bara niko twarabu ya Dubai, pare mdru ma, mdru ma ha, bo sheshere. Bo sheshere, bese sherezo. Bese sherezo, bese wotsi shere. Wala ngapvo wandru kotso hada wandru, otsamba shere na wala ila sherezo. Wala mdru ngutso randwa sherezo. Odjwa sherezo, lela ya utriya ye. Ya utriya ubani. Ulele mradi ngotwe buhuri, kamra renge ubuhuri atriya levushe. Ba ingapvo wanadamu bo kwatso randwa sherezo. Mdru tsambilwa sheri, na wala ila sherezo. Wala hurandwa buhuri, ngotso sekulwa. Wala ila ndrabo. Yala makalima ya buhuri, wala hurandwa sherezo, halafu ye makalima yala randwa mane buhuri nge dungo ya uha. Sheri, mdru timizi sherezo. Warandwa sherezo. Halafu makalima mema, mdru apvahwa makalima mema, na wala mdru nge sherezo. Nge sherezo. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilayh. La hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mdru tsambilwa sheri na wala rendwa sherezo ya buhuri, ngutso tule buhuri, basi, ye buhuri ye uha. Ye buhuri nge tsungo ye uha, basi. Yala makalima basi ya buhuri, wala rendwa isherezo, halafu wala ngutso mwambia sheri, sheri, ya pvanu, sheri, yala, wala haurende sherezo, halafu ngutso amba makalima ya buhuri, udjo buhuri, hauka yunu kando buhuri. Halafu mdru do shiya, ah, c'est bien chéri, mdru do djiwaza ndrongo, mdru na mabala gizo wala, mdru na mabala zila ndrongo za kweli sa, mdru na mabala zila ndrongo zila ndizo, mdru na mabala, na wala ila sherezo, ya tsongo ta buhuri, ila sherezo, wala e makalima yahe ngaonde buhuri, halafu wewe haurende sherezo. Astaghfirullah. Kati mdru akowona mdru arendwe sherezo. Mdru adja haungiwa o mtuzi. Amdjo uhulia gari, amdjo ufanya. Mdru ado andza tunde wala ta enero kati. Aya, i connexion keta mbapvi, mdjo nisamihi. Oui, ça bug un peu, oui. Connexion keta mbapvi bese, ye connexion ika muhara. Wandru watsungorenda wandru ze sherezo. Mdjo uhulia gari, mdjo ufanya, mdjo ufanya. Basi kamra, après mdru kawono le gari. Mdjo ufanya dja, mdjo washa nyumba, basi nyumba mdru kayiwono. Mdjo ufanya, mdjo ufanya, basi mdru hapa, mdru tsorendwa sherezo. Ule wa sheri, sheri, sheri. Na wala kutsi sheri, wala ngawe sherezo, sherezo. Wala ngutso to ubani ula. Hata buhuri ila hatso urenda dja hata mdru afikiri basi, eza dunga wala mdru tsona maondo hata. Ndeza dunga, mdru tsono swa maondo hata. Na wala hamba sheri hata, hamba sheri, ha sheri, mdjo fanya, mdjo fanya. Ba eza dunga wala maondo, maondo. Sherezo, wala urende sherezo, astaghfirullah. Na redwe. Aizo ola mwanamshe. Mdjo nisamihi, shele kiswa djo rede zara timizi. Aizo, ola mwanamshe. Bese msanga mwana wa habari connexion ngendao, isa idjao, nitimize kiswa, ubanga randzori ziye, ila nshangalo djapvaha. Andzori ziye apvaha, ila nshangalo djapvaha, c'est bon, ou c'est bon. Connexion ngedjao katsudja. Connexion isa iredjeo kudjara dje nitimize kiswa, shelero djo uziye rende rasolelensha. Olamba ndrini bo sher, naam, bismillah. C'est bon, olamba c'est bon, naam. Aizo, ola mwanamshe. Yambia ola Mwarabu. Hambia ola Mwarabu kawa kadjalolwa. Na wala lole mdru mme ngu mlindo mnikazi mapesa nda hule zindru adjo andjeze le duka. Halafu Mwarabu hafanya zindrongo zila kane kamera kashi filme. Hafanye CD. Handzi hapvo dju twarabu ya Dubai. Hahulu na CD za madjimbo hamnika. Ola mwanamshe hapara. Mwanamshe hapara ola mwanamme. Hapara mdru mmahe. Bo mdru mmahe bo she. Marahaba bo shere. Na wala hamrende sherezo. Wala ngu mrendo sherezo, wo she, sheri, amtsama mdjo, mdru djo reporo, djo unrenge, djau, djau, tsidjidje, bismillah, kapvatsi tabu, aya. Kapvatsi tabu. E mdru mme katsudjo mba habari, katsudjo ka wala harendwa sherezo. E mdru mme katsudjo ka wala harendwa sherezo, wala ila buhuri nde yakautulwa wala ye uhe. E mdru mme bale mba gari ndjema yahe ngodjuwa, ndarenge mdru mshe habalo wana hende ho reporo, wende warenge mdru mshe hafidjo na she wo mdru mshe hahe. Mdru enda Dubai, ngondo Dubai, ngondo enda Dubai, ngondo enda Dubai, ngodjuwa Dubai, ngondo enda Dubai, ngodjuwa. Ngondo enda Shini, ngodjuwa mdru ndo Shini, Shini, ngondo Shini. Hai, mdru mshe enda harengwa habaliwa, hadja ho dahoni. Mdru mshe ngodjuwa habale ze mvamva ne. Ngodjuwa mwana mshe la Dubai, ngodjuwa za disi yani. Habala le fidjo ne mahadisi ya Dubai ne fidjo, hadja hantsi ze koli ne fidjo. Oh là là, ça fait chaud, il fait chaud là-bas. Ouf, ngodjuwa habala le fidjo la Dubai, ouf. Dubai là-bas, il fait chaud, il fait chaud. Ngapvo djuwa swafi mdru kutabiho. Oh, halafu eka mdru andja harumwa ye Rasu hula, umrende Rasul Khema, kamrende djau. Halafu aniso towa ze hadisi za Dubai. Aniso amba ze hadisi za Dubai, ne fidjo ngwambie mdru mmahe, mdru mmahe ngudo djibiwa. Mdru mmahe ngudo djibiwa. Ah, Dubai de là, oui. Dubai yo, oh, non. Yo Dubai yo, djisa swafi Dubai yo. Ate zindo mdru ndja dja mdru fanya, mdru mme, ngudo ambile mahadisi wa hadisi hata entso apvili. Shele maharibi yatsidjodja pvasa, maharibi ngadjodja pvaha. Ndjo risami, harumwa dakika mbili pvanu maharibi ngadjo hudja, hayizo harumwa dakika mbili e maharibi ngadjo hudja, ili ridjo ndera swali. Basi, ola mwanamme, ndizo habaki nde mdrumshe hata deuxième jour, entso ya pvili, ola mwanamshe hakantsi pvo bandani, ndene mdrumme no wana, ngwahadisiyo, e mwanamshe heshelea e twarabu ya Dubai. E mwanamshe heshelea e twarabu, e mana ngazo zina 2 minutes, 3 minutes, e maharibi ngadjo hudja ridjo zi. Ola mwanamshe heshelea, oh mon mari, oh mon mari. E mdrumme hamba urende, oh là là, ngamina CD tsizo naninkiwa za twarabu ya Dubai na madjimbo ya Dubai. Kayirendera renge, ridje riwone mbapvi ze habari za Dubai, mbapvi iho, iho na madjimbo swafi, Dubai, wala, iho na ma chanteur, na ma chanteuse, wo uheza, na tsidjidje, na dje, na dje, na dje. Basi, pvaye mdrumme, ngodjo mdrumme yambilwa ukaya, ngodjuwa, ngodjo mdrumme yambilwa ukaya mdrumshe hambalila CD za madjimbo ya sharabu na fidjo, pvahe mdrumme ngodjo harongowa hadjiku, mdrumme wakati ula harongowa hadjiku la mdrumme, lera ngodjo ruone. Ngodjo mdrumme yambilwa uka habalilwa kado, habalilwa kado la CD ya madjimbo ya twarabu ya Dubai. Ngwandzo aone ze twarabu za Dubai. Mdrumme wakati ula hadjitrinyoka, lera ngodjo ruone. Ah, il reste 2 minutes pour le Maghrib, on va arrêter maintenant. 2 minutes. Hamba uka, enda renge udje ruone. Enda renge udje ruone. Enda renge CD, ngodjo mdrumme wakati ula habwa le djila hadjone sekele mdrumme. Enda renge udje ruone. Enda renge udje ruone. Enda renge udje ruone. Enda renge udje ruone. Harungwa le djila ki. Enda renge udje ruone. Mwanamshe hende harenge zila CD. Basi apvo harenga ze CD, sha ngwangaliyo ye ndjema. Ngwangaliyo CD ye ndjema, ona hadisi yawo. Basi hata djo angaliye CD ila yarenga, nda ila yandzihwa pvo dju twarabu ya Dubai. Ha? Ila yarenga nda ila twandzihwa twarabu from Dubai. Twarabu from Dubai. From Dubai. Twarabu from Dubai. Ile ndo yadjusa. Mwanamshe hadjusa ila twarabu from Dubai. From Dubai. Mwanamshe hende ngodjuwa fidjo enda bula ye télécommande ne fidjo hakantsi ne mdrumshe yapvo bandani ngwa plane wone. Hayiba harenge CD. Hateze mvamva za ngodjo mwanamshe to pa iho. Ah, iho ngapvo Arabu swafi kuheza, iho ngapvo Amru Diab, ngapvo Sherini, ngapvo Tsichidovi, ngapvo Ahlami, ngapvo na Tsichidovi, ngapvo na Mustafa Amar, ngapvo na, ngapvo na sufumbu Arabu heza. Halafu harenga tiye CD. Ngapvo enda tiya dja kantsi harimwa ye canapé. Kantsi harimwa ye canapé ya nlezi, ida yene mdrumme wahe, hapiye tro, ok. Basi hata djo piye, ok, itso heza direct, pwa, première image. Ye mdrumshe wahe ya harimwa ye télé. Oh. On va arrêter maintenant, il reste 1 minute, 2 minutes, on va arrêter, mes frères et sœurs. Maskini ya Sion, maskini ya Sion, pauvre ya Sion. Iyo yo hambwa pauvre ya Sion, pauvre ya Sion, pauvre ya Sion, ya Latifa, ya Latif, ya Latif. Habula e play, psh, play bulwa. Haheya direct harimwa ye télé. Ah, e mdrumme hashanga, ay. Ila twarabu ya Dubai. Ngiyo na habari ila twarabu ya Dubai. Ah, wala mwanamshe haheya, ta, mwarabu haheya, wala mwarabu haheya. Mwarabu hamuzisa. E hulolwa, ndjalolwa. Ah, kudjalolwa. E mdrumme ngutsoangalia. Ah. E kudjalolwa, ndjalolwa. Ah. Wandiso towa ze nguo. Ah. Mdrumme ngutsoangalia. Ya Latif, ya Latif. Hai. E mwanamshe hatsoswa e ziba. Mraba dje, hama hololwa nyantsu. E mwanamshe hatsosisimwa, e mwanamshe hasisimwe ziungo. Hadjo uka basi, hasali madzi, pvala hasali madzi. Mraba ndi, hatsonye yapvo ya tsidjali ya lawa, mraba dje. Hatsonye yapvo ya lili yawo, iyo pauvre ya Sion maskini, pauvre ya Sion iyo. E mwanamshe haswani nderema, haswani ndjine ziba, nge hama pvala hatsoholelwa nyantsu. E mwanamshe handje harara. E mwanamshe yapvo yaona zindrongo zila ziya, haono kabisa, hasa zindrongo nguzo ndziro. E mwanamshe hadjuha ngwandzo aredjei. E mwanamshe ngwandzo adjuha ndjo ndani ya dolila. Mwanamshe handiso lile matsozi yapvo yaona shitrendwa shila shimrededje. E mwanamshe ngwandzo andje ho fukoni. E mdrumme hamzingara hamba, non, ma femme, non, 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 non. Kantsi wangalie twarabu ya Dubai. Non, ma femme, courage, ma femme. Regarde, regarde bien. Regarde bien, c'est le twarabu de Dubaï. Mdrumshe ngwandzo adjuhe, mdrumme hamzingara hamba, non, non, t'inquiète pas, ma femme, t'inquiète pas. Usidjitaabishe, non, regarde bien, le twarabu de Dubaï. Kantsi wangalie twarabu ya Dubai. Kantsi wangalie twarabu ya Dubai. Angalie twarabu ya Dubai. Mwanamshe hakantsi zililo fidjo. Ye twarabu yangaliwa ihisa, mdrumshe hangalie twarabu ya Dubai ihisa. E mdrumshe direct, e hadisi inu idjulwa dje bo fundi, pvoko e mafundi wa parwa Bujumbura. E hadisi idjulwa dje bo fundi, iyo hadisi idjulwa o Burundi. Iyo hadisi idjulwa, iyo hadisi mashuhuri, ni mdru mwahe ngudjo hadisi Bujumbura. Ye mafundi wahe ntsi iyo waparwa. Hauka e mdrumme hawapara kandza djuwe, uka nguhontse mdrumshe wahahe. Hawapare mafundi, ho dahoni, yo hadisi yatsanganye maulama ine mafundi wapara. Hawambiya ngamwandzo mnambiye e ulone foti ndami hau ndaye. Halafu e mdrumme hawambiya uka e mdrumshe woyi, tsimlola rika harimwa tabu, rika harimwa shida, na tabu na shida, tsika uhuza mbeza zindro shindoni. Mwanamme ngwelezo e mafundi, akaheleze mafundi, hamba tsika uhuza mbeza zindro shindoni. Tsika uhuza zindru neka ntsina uhuza mikate. Hata e mikate iyo Mungu hanika djao. Tsidja tsiyandiso uhuza mbeza zindru. Hata tsihundru mapesa tsibwa duka. Tsiwono kanga e mdrumshe wangu amba ngwandzo ende Dubai ende yahule. Zindizo akaudja nirenge. Hende amba kadjina mdrumme. Hende amba katsina wana. Na apvo zinde ze mali na mdrumme ende yahule. Hayizo nganitso hantsi mdrumshe woyi apvasa nimnike ze twalaka. Halafu auzise mafundi uka, e apvo ngamina kosa, zinu yanirenda piya, au ntsina kosa. Ye mana hamba nganirontse mdrumshe nimnike ze twalaka, mina kosa, hau ntsina kosa. Yapvo le suala libaki yapvo namridjibu, ngaridjo handza maudu harimwa e darasa, mnidjibu apvapvasa. Ye foti ngiyo na ndo. Nde mdrumme, e yaruhusu e mdrumshe wahe yende Dubai, naye kadja mpanga ha imani, katsi sûr ne imani yahe mdrumshe, eka pvala ngena mna motro Dubai. Ngwendo yamfanyiye ye commerciation. He, ye foti ngiyo na ndo, ngamwandzo mdjibu, ngamziyo video, ngamdjo kauziya pva, sha mwandzo mraneleze. Ye foti ngiyo na ndo. Nde mdrumme, yabule mdrumshe wahe yadwenda Dubai, pvatsina uka hampanga na imani, hampanga na imani, katsi sûr, sha hatsombeha basi pvatsina imani. Na pvala mkinishiha ngena mna mdru wahahe hula Dubai ngwendo yamfanyiliye commerciation. Pvala amba ngwendo harimwa commerce. Na pvala ngwendo yafanyiliwa commerciation. Hula ngena mna mdru hula direct ngumlindo. Atadjo waswili mna mdru ngutso mwangarila ho l'hôtel ya commerciation. E yapvo ye foti yahe mdrumme yambeha, yatsupange mdrumshe ne imani. Upvehe mdrumshe Dubai na Shini na Dar es Salaam, yenda yihona katsi sûr. Au ye foti yahe mdrumshe, yanikwa wo uaminifu ne mdrumme, ye mdrumme yamuamini, yamnika uaminifu, yamnike roho, ne zindrongo piya, yenda yahini e mdrumme wahahe. Yenda hula yenda yahini e mdrumme wahahe. Yamba katsina mdrumme na pvala ngena. Yenda yakaufanya zila na pvala hanikwe mali na mdrumme yende yafanye biashara na pvala kahenda yenda yalale na mdrumme wadjiho. E yapvo ye ulona ye foti swafi. Nde mdrumme yatsumpanga na imani. Au nde mdrumshe yaaminiwa, yanikwa uaminifu piya, yenda yahini, yafanya zitso urendwa, yenda yafanya uaminifu yanikwa ne mdrumme yatsuenda yaufanya. Au wo wayili ngwawo na foti. Awe mdrumme ngena foti hombeha iho pvatsina uka hampanga na imani, ne mdrumshe pvahe izo yafanya pvahe honda mhini ngena foti. Ngarandzo hayina mdru yarambiye. Ye commentaire tsiyo ri mrantsizane. Bismillahir Rahmanir Rahim. E mwanamshe nde ulo ne foti, au nde mwanamme nde ulo ne foti yindji, au wo wayili ngwawo sawa. Ngarandzo urambiye. O, pvatsina udiwaza ze épisode za nyumeni zidjo kahandise mfuntsana. Rendez-vous maudu, inshallah taala. إني أحبكم في الله.